Semangat, subakti ke leluhur. Yé. Karena daweg niki Ida Dukuh tiang, Ida Dukuh yang Ya, bu hilang kan yang lagi. Nyambu sotong bersejarah dalam hidup ya. Itu nyerot. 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 Wah. Lembut sekali. Lembut, lembut pokoknya. Berkaca-kaca. Mantap. Gas. Kalau Bang Wi siap karena udah terbiasa daerah ini. Pasti siap. Udah pasti. Karena malam niku astungkara dalam Saraswati, tuh ampunan sabar. Nonton dingin juga. Nanti wénten lah ampun sore jam 6 pemeda saking Selengan sareng lima ada aja tiang sore jam 6. Berarti kabut tuh tinggi di Kendur ya? Iya. Pasti yang pegang. Tuana terus takon ya, oh, mat nyautin. Belajar dong. Ya, itu aja. Itu tantangan ini. Itu yang nomor satu. Kebersihan. Untuk yang lain-lain promosi udah percayakan kami. Kami pengalaman di bidang itu. Cuman kebersihan kan memang harus dari diri sendiri muncul. Tapi datangkan kalau tiang deh gini, tiang sementara kan untuk IPPD, Unit Pengelola Pariwisata Desa. Nah, ini kan terdiri memang orang-orang yang sudah berkompetensi. Itu lama banget. Melalui BUMDes ya. Ya. Ini kan harus tunduk nih, ya, wisata berarti kan wisata alam. Saya harus tunduk nih dengan aturan. Makanya tiang belum memungut, nah, namanya berani. Donation. Donation kan ikut yang buat harus bisa mengawal-awal yang bagus. Seperti yang itu kan kalau dia komitmen dalam Alon-alon. Niki genah nglungsur tirta wangsapada lan genah malukat. Mapesengan tirta aji terkait dengan Pura Pucak Cemeng. Wénten permandian. Jarak dari Pura Pucak 1 kilo. Itu mau melukat lu. Baru mau jeroang. Dadi resikin, resikin don-don dadi. Ngayang resikin lu itu. Itu mesinnya hidupang, mah ya. Ken. Nih. Ini hidupang, eh. Hidupang. Sané midep permesinan. Ini. Ya, kita lagi berada di alam bebas. Survival. Wih, Senin, eh. Ces, Anda ini ngapain, Mas? Kenapa deh?